неповторимого тембра. Каждое её выступление — это любовь к родному краю, любовь к родному коми языку, это любовь к песне, которая стала всей её жизнью. Встречайте, лауреат премии правительства Республики Коми, лауреат премии имени Валентины Есевой, заслуженная артистка Республики Коми Вера Булышева. Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв уджтас». Ӧні ті аддзылінныд миян талунъя геройлысь сольнӧй концерт. Студияын Вера Булышева. Бур лун. Видза оланныд. Да, но вот аддзылім ӧні неыджыд юкӧн тэнад концертысь, тэнӧ сэні нимтісны заслуженнӧйӧн, а ӧні тэ ещӧ на вылын народнӧй. Да, артмис сідзи, да. Чолӧмала тэнӧ, кыдз шуасны, тайӧ ыджыд нимнас, сы вӧсна мый тэ збыльысь заслуженнӧя босьтін тайӧ нимъяссӧ. Ӧтисӧ и мӧдсӧ. Вот, ачыд на мый та йылысь шуан? Ой, но мый шуа, ме сідзсӧ ёнасӧ, быттьӧкӧ нӧ та йылысь оз на веритчы. Но ме думайта, мый тайӧ сетӧ выль вын, выль кӧсйӧмъяс. И мен кажитчӧ, ковмас уджавны ещӧ унджык. Кык пӧв, куим, нёль пӧв унджык и бурджыка. Да, сійӧ жӧ кыпӧдны колӧ, да. Да, и локтім тайӧ вот ним дорас, дерт, ыджыд ним, и аттьӧала ставнысӧ, вот, коді вот донъяліс вот сідзи. Туйыс вӧлі кузь, шуам сідзи. Но туйыс вӧлі кузь, но век тайӧ туйяснад вӧлі кутшӧмкӧ вермӧмъяс. Тэ век пыр вылӧджык, вылӧджык ачыд кужӧмлунтӧ, сямлунтӧ, кыдз шуасны, кыпӧдін сійӧ планкасӧ. Да, но ме сэтчӧ татшӧм вермӧмъяс дорас эг пукты кутшӧмкӧ вот, ме кӧсъя вот сійӧ да сійӧ. Кыдзкӧ олӧмыс артмис сідзи, мый кодкӧ быттьӧкӧ нӧ вылысяньыс меным отсалӧ. Тайӧ вермӧмъяссӧ. Енмыс ли, или йӧзыс отсалісны ещӧ? Вот кодкӧ отсалӧ меным. Но вот мукӧддырйиыс просто артмӧ сідз, мый йӧзыс ещӧ на и быттьӧ оз мешайтны, либӧ мӧдарӧ весиг отсалӧны, да, тэд. Да. Творческӧй мортлӧн, дерт, эм и врагъяс и ставыс, да, но тэнад буракӧ мӧд история. Тэн, наверно, йӧзыс век отсалісны. Ме аддза, кор менам концертъяс вылӧ локтӧны йӧзыс, найӧ бур йӧз. А кодъяс оз локны, ме жӧ наясӧс ог аддзы. Лёкӧсь найӧ ли бурӧсь. Ме думайта, эмӧсь и лёкыс, и бурыс, но думайта, бур йӧзыс унджык. Унджыкӧнысь. Но меным некод оз мешайт, ме сідз кӧсъя шуны. Да. Ме некодлы ог мешайт, мен некод оз мешайт, да. Ме, кыдз шуасны, сцена вылын сӧмын бурсӧ вайӧ йӧзыслы, сідз жӧ? Ну, сідз, дерт, да. Да. А тэнад репертуарыс, ме чайта, вот мыйӧн кӧ ті ӧткодь, ог тӧд, тайӧ артистлы бур ли, лёк ли, кор ми ӧткодялам, да, кодкӧд кӧ. Но тэнӧ збыльысь ӧткодялӧны Есевакӧд. Тэ уна ӧтія и репертуарыс тіян, да, матын, и гӧлӧсъясыд быттьӧ матын кодь. Но ме дзик, кор заводиті, но, сьывны, сы йылысь некор эг думайтлы. И коркӧ, кор сетісны меным премия Есеваыслысь, сэк вӧлі Мария Вячеславовна Кузьбожева министр культуры, и Есеваыслысь вӧлі ӧшӧдӧмаӧсь фотографияясыс сцена, но, сцена вылас. И сійӧ шуис: «Вера, сувтлы татчӧ. Вот видзӧдӧй, дзик ӧткодьӧсь». Вот, и сэксянь тадз видзӧда да мича да, мыйкӧ эм. Вот, но ме ог кӧсйы, мед ме... Но ме ог шу, мыгӧр ли, мый ли сэні, да, или чужӧм ли. Ме шуа, гӧлӧссӧ вот ещӧ на, и манераыс, кыдз ті сьыланныд. Ме ог подражайт, и ог кӧсйы подражайтны, гашкӧ, сідз артмӧ, но сьыланкывсӧ, репертуарсӧ Есевалысь, конечно, колӧ сьывны, и быд концерт вылын менам эм сэтшӧм цикл, Есеваыслӧн сьыланкывъясыс, вот. И буретш талун мунам Богородскӧ, гашкӧ, йӧзыс удитасны на локны клубас, и тоже лоӧ сэтшӧм сёрни Есева Кузяыс и «Юргас», вот сылӧн сьыланкывъясыс. Ага, и торйӧн сідзи артмис, мый Есеваыс, но, гашкӧ, вот, йӧзыс аддзылӧмаӧсь, коми ань сійӧ сьылӧ, да, частӧ петкӧдлӧны телевизор пыр. А збыль вылас ведь став репертуарсьыс, гашкӧ, гоз-мӧдік коли, да, сьыланкыв? Кор, в общем, ме босьтчи вот думайтны Есева йывсьыс, босьтны сылысь репертуарсӧ, ме ветлі «Коми-гор» архивӧ, радио. И позьӧ шуны, мый эськӧ эм, вот 10-мӧд сьыланкыв позьӧ аддзыны, но медым вот сэтшӧм уна вӧлі, медым позис бӧрйыны. Вот мыйлакӧ вот абу кольӧма архивыс, сійӧ абу ёна бур. Да, сейчас быть ковмас ставсӧ сьывны. Вот, но мый мен сьӧлӧм вылӧ воис, сійӧ, дерт, босьті аслам репертуарӧ. Но видзӧдлы, тэ сьылан филармонияын и весиг сольнӧй концертъяс тэнад. Да, кыдзи сідзтӧг. Да, да, да. Тыр-ӧ залыс? Век тыр. Аттьӧала йӧзыслы, мый локтӧны, век юасьӧны: «Вера, кор тэнад концерт?» Но и кӧсъя висьтавны телевизор видзӧдысьяслы, мый 4 апреля, кадыс ӧдйӧ мунӧ, регыд на Выль во вочаалӧм. Сӧмын на. Вот, а январыс уже кольӧма нин, 4 апреля ставнытӧ виччыся филармонияӧ аслам концерт вылӧ. Сольнӧй концерт. Да. Народнӧй артисткалӧн, ну, да? Артист, да. Колян вӧлі заслуженнӧй, народнӧй, да. Ну, бур. Видзӧдлы, а мый вот йӧзыс кор матыстчӧны, мыйкӧ шуӧны, мый найӧ аслыныс босьтӧны тэнад сьыланкывйысь? Мый найӧ босьтӧны, ме, дерт, ог вермы шуны. Ну, мыйкӧ найӧ шуӧны, да, но век аттьӧалӧны, дерт, аттьӧалӧны, фотографируйтчӧны, бур кывъяс шуӧны. И не обязательно вот сольнӧй концерт бӧрын. Кӧть кытчӧ тэ он мун, вот, и помнитӧны вот сиктсӧ менсьым, вот ме помнита тэнсьыд рӧдвужтӧ, гашкӧ, менам сэн рӧдняяс олісны. Гашкӧ, асьным на рӧдняяс, да? Да. Но вот сэтшӧм ногӧн, но. Но самӧй мый, вот мый вот, но юрад кольӧ концертъяс бӧрас, кор сьылан кутшӧмкӧ сьыланкыв, и найӧ бӧрдӧны. Вот кыдзкӧ вот, дерт, на вылӧ ог старайтчы видзӧдны, на вылӧ, кор налӧн синваныс петӧ. Мед асладас петӧ. Да, но сійӧ, наверно, медся бурыс, кор мортыслӧн синва петӧ. Синваыс кӧ петӧ, да мыйкӧ пытшкас вӧрзис, значит, тэ вӧчан сійӧ, мый йӧзыс тэсянь виччысьӧны. Да. Кор хлопайтӧны, сэки верман на ещӧ думайтны, гашкӧ, сійӧ из вежливости, да? Верман хлопайтны. Но синва из вежливости петны оз вермы, да, сійӧ кор, сійӧ сьӧлӧмас йиджӧ. Ну да, наверно, сідзи. Да, ну бур. Ну вот, талун тэ шуан, ну, мӧдан, Висер-Вожа. Татшӧм мини-гастроли, да, тіян овлӧ, мый ті петаланныд ӧти лун кежлӧ кутшӧмкӧ деревняӧ, да? Да, татшӧм, рочӧн кӧ, выездъяс миян шусьӧны. Зэв часто, и ми ведь огӧ только ӧти концертӧн талун мунӧй. Миян луннас планируйтӧма куим концерт. Асывнас челядьлы, луннас школа велӧдчысьяслы, а рытнас верстьӧ йӧзлы. Та мый сэтшӧм графикӧн тіянлы колӧ уджавны? Да, вот артмис сідзи. Вот, и вот челядьыслы ме водзынсӧ, кор заводиті вообще уджавны филармонияас, вӧлі предлагайтӧны: «Вера, давай вӧчам челядьлы, ну, программаяс». Думайта, да, кутанныд менӧ только челядь дорӧ новлӧдлыны. Вот, пересӧ вӧлі кыдзкӧ отказывайтча, шуам сідзи. Вот, а ӧні менам, гашкӧ, вит программа челядьлы, коми сьыланкыв челядьлы, коми ворсӧмъяс челядьлы, праздник во гӧгӧр, сэсся роч сьыланкывъяс челядьлы, и ӧні на дум эм вӧчны коми сказкаяс челядьлы. Да, челядь кӧ тэнад, ну, кыдз шуасны, уна кад, тэ воштан сы вылӧ, медым накӧд уджавны. Но мен кажитчӧ, кор накӧд на водзын петкӧдчан, всё равно кутшӧмкӧ профессиональнӧй аслыд босьтан буртор, ӧд найӧ оз кӧ нинӧм гӧгӧрвоны, тэ уже думайтан, да, тэ эн сідз вӧч мыйкӧ талун. Мыйкӧ йӧзыс, челядьыс тэнӧ талун эз кывзыны. И вот сійӧ велӧдӧ сёрнитны и сцена вылын, и ыджыд аудитория водзын. Вот коді тэнӧ велӧдӧ. Вот коді тэнӧ велӧдӧ. Ми чайтам, мый миянӧс ыджыдъяс, верстьӧяс велӧдӧны, а вӧлӧмкӧ, челядь миянӧс велӧдӧ. Но эм жӧ тэнад профессиональнӧй тіян, кыдз шуасны, уджад. Тэнад ансамбль, тэ челядьӧс велӧдан. «Войтъяс», да, шусьӧ? Менам сійӧ думыс вӧлі важӧн кодь нин. Сэсся колӧ вот мыйкӧ вӧчны сэтшӧмтор, мед колис паметьӧ, кор уна во коляс. Вот, и артмис сідз, мый отсаліс меным Галина Изосимовна Кузнецова, коді уджаліс директорӧн Центр народного творчествоын. Вот. Локтіс меным кыдзкӧ, вочааліс ме дорӧ, отсаліс. И артмис сідзи, мый восьтім сьывны велӧдан котыр. Вот, шусьӧ ансамбль «Войтъяс». Бур. Но сы йылысь, ме чайта, ми ещӧ коркӧ сёрнитыштам, и тэныд колӧ мунны, да, деревняӧ, и миянлы колӧ сигӧртны передачасӧ. Но всё равно кӧсъя висьтавны, кодлӧн эм вот челядьяс, кодлӧн, гашкӧ, кӧсйӧны сьывны. Сяма. Сяма. И кор бать-мамыс аддзӧны, мый сылӧн мыйкӧ артмӧ, мед локтӧны обязательно, ми кывзам. Вайӧдӧй челядьнытӧ, внукъястӧ. Да. Вера Булышева дорӧ. Лёктор оз велӧд бурӧ сӧмын, Вера. Обязательно. Да. Аттьӧ, Вера, мый волін миян студияӧ, но миян кадыс сійӧ ӧні лоӧ, ми ещӧ на петкӧдлам тэнсьыд сьыланкыв, тэ и рочӧн сьылан, и рочӧн петкӧдлам, да. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ, но а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Вера Булышева, народнӧй артист. Аттьӧ зэв ыджыд.